Ajde maco jebo face, idemo na place. Našminkaj se, sredi se, izađi napolje. Najbolja si, najljepša i najpametnija. Fali ti još samo jedna stvar da bi bila sretnija. A to što tebi fali, to sam ja. A to što tebi fali, to sam pare, imaš stan, imaš posao siguran. Imaš svega po vas dana, ja imam strašan plan. Idemo do tebe da se opustimo malo. Vidiš da je ovo oko nas sve prolupalo. Jer to što nemaš ti, to imam ja. A to što imaš ti, to nemam ja. Imaš pravo da me voliš do kraja života. Možeš da mi budeš rob, pa nije to sramota. Sramota je krasti, sramota je lagati. Ma vidjet ćeš ti, al ćemo se lijepo slagati. Jer sve što tebi treba, to sam ja. Jer sve što tebi treba, to sam ja.